Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Silĩlikĩte mwendonĩ wa saa 1 wa kĩokonĩ, na ũmũnthĩ twĩ wa katatũ wa matukũ 12, mwai nĩ wa 11 na mwaka wa 2025. Nĩ na wĩkwatyo kana kĩoko kyaku nĩ kya kwaĩla. Nĩ na ũkethya na na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Ngalĩko ya ũlei nĩmũsũngĩie Mũsumbĩ William Ruto kwa ũneeni wake kwĩyo, vala ũnaisye kana atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei mendee na ũkomana kũvanga kũaana ivĩla sya silikalĩ, vala maineena kyathĩnĩ kya mathiko ma Teresia Wanjiru Kariuki, ũla nĩ mũka wa JM Kariuki kũũya Gilgil, kauntinĩ ya Nakuru. Atongoi aya matongoew'e nĩ mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua nĩmaisye kana mendee na ũkomana kũvangĩĩa ũndũ wa kũmwĩnũkya President Ruto, ĩndĩ ti kũaana silikalĩ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nake aineena, nĩwaisye kana ta atongoi ma ũlei nĩmekwosa ngelekany'o ya JM Kariuki ya kũkitĩa ũw'o nĩ kana kũkitĩa nthĩ ya Kenya na kũkitana na ũlũsani. Osea Kĩmanzi ena maũvoo. Atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei maineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma Teresia Wanjiru, mũka wa mũtũtia JM Kariuki, kĩsionĩ kya Gilgil, kauntinĩ ya Nakuru, matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wa DCP Rigathi Gachagua, nĩmathingĩlĩla ngwatanĩo yoo, vala mũtongoi wa kyama kĩĩ kya DCP Rigathi Gachagua wasũngĩa ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto wa kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei makomanĩte kũneenanĩsya kũaany'a silikalĩ, vala wamũsũngĩa na kwasya kana ngwatanĩo yoo na kũkomana kwoo nĩ kũvangĩĩa ũndũ meũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Wewe Bwana Kithinji, listen here. Wewe huna habari. Hao wanaume watano wanakutana na mama moja. Hakuna serikali wanagawa. Wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele. Na hakuna mtu anagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya, kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Hiyo ni propaganda ile umezoea kwa magazeti, ile unalipa, ati kuna watu wanakutana kugawa serikali. Wakenya wametuambia tushikane kwa sababu umeharibu Kenya kila kitu. Watoto umeua. Wale wengine umesema wapigwe risasi, mguu. Masomo ililetwa na Kibaki, umeharibu. Matibabu ililetwa na Uhuru, umeharibu. Biashara imekwama. Mashamba ya watu maskini umechukua. Wakenya wanatuambia tukusafirishe uende nyumbani. Kwa hivyo ukiona hiyo wanaume tano na mama moja wakikutana, wanatafuta mtu moja ya kupeleka wewe nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Kavindanĩ kau, nake mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwasya kana nĩmakwosa ngelekany'o ya mũtũtia JM Kariuki na kwovosya nthĩ ĩno ya Kenya na kũkitĩa ũw'o na haki sya Akenya. Kenya hii haitaenda chini, Kenya itainuka. Kenya itainuka, na kwa hivyo msiwe na hofu yoyote. Vijana Gen Z mliuawa na hii serikali, na tuko tayari kuhakikisha kwamba, mimi naona, as was mentioned in the Bible, the king, unajua King David, ilifika mahali, I think it was God who gave Abraham that promise that they will never lack a leader. We are here to pronounce the name JM Kariuki. Mji huu will not lack a leader. Kama ni huyu kijana JM, huyu JN Junior aanze kama MCA Kilimani, zote tutakuwa kule. So that the name JM Kariuki in the next dispensation, ambayo itahusisha hawa watoto, itakuwa really clearly that spirit of JM Kariuki. And I want to confirm to the people of Kenya that my leadership today is inspired by JM Kariuki, fighting for the weak, the poor, the downtrodden, fearlessly, without fearing. Kavindanĩ kau, nake mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, aineenea kyathĩnĩ kĩno, nĩwamũwetaa Mũsumbĩ William Ruto ta mũlũsani, kũno aithingĩlĩla ngwatanĩo ya ngalĩko ya ũlei ya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto ũsakũaninĩ ũkĩte. We now have 10 trillionaires and 25 million beggars who live below the poverty line. One of the trillionaires anatoka kule Sugoi. Mwaka jana aliorodheshwa kuwa the most corrupt president in the whole world. Mwaka huu ameorodheshwa kuwa the richest president in the whole world. He is a trillionaire in 3 years. Na sisi tumesema tukimwachia aingie second term, there will be no country left. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Kĩao kya Mĩkũyũ kĩla kĩ Kĩlyondi mbunge kya Kĩlome, kĩlomita 20 sya lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩa na nyũmba sya thooa mũnini wa Wote Kĩlyondi mbungenĩ kya Makueni nĩyo mĩlati ĩla President William Ruto ũkwĩthĩwa aivingũa na kwambĩĩa kũthũkũmĩthya kauntinĩ ya Makueni ndambũkanĩ ya Ũkamba mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndambũka ĩĩ ĩlika kauntinĩ ya Kitui wa kana na Masaku wa katano, mbee wa ũmbano wa atongoi amwe ma Ũkamba kũkomanĩa bomanĩ ya State Lodge kauntinĩ ya Kitui wa thanthatũ. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kibwezi West, Mwengi Mutuse, nake nũkũlilye atongoi onthe ma Ũkamba kwĩyumĩlya kwĩtya mĩlati mbeange ya maendeeo kuma kwĩ President Ruto. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Na kũthamĩwa mainyiva mala atatũ ndambũka ya President William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩĩthĩwa yambĩĩsye Wakatatũ wodinĩ ya Kasikeu kauntinĩ ya Makueni. Kũvingũa rasmi ũtũmĩi wa kĩao kya Mĩkũyũ kĩla kyambĩĩwe myaka ĩlĩ mĩvĩtu na kũthela mwaka ũũ kĩtũmĩa kĩmasa kya silingi bilioni 1.9. Mbee wa kũvingũa rasmi waki wa kĩlomita sya mbee 20 sya waki wa lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩa ũla ũvika sokonĩ wa Matilikũ, na ũtũmĩa kĩmasa kya silingi bilioni 1.1 na wĩkwatw'e kũthela nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka ĩlĩ yũkĩte. Lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩa na Mũsumbĩ William Ruto nũtũnengie mbesa na lelũ nĩwambĩĩe kwĩkĩwa lami nĩ kenda naw'o oke atũlaũngyĩe, na twĩneenany'a ũvoo wa kĩlungu kĩla kĩngĩ kya kuma Ũkĩa kũka Matilikũ, nũndũ phase ĩno ya mbee nĩ ya kĩlomita sya mbee 20 kũthi mbaka Matilikũ, na nĩtũkũlĩtye Mũsumbĩ nĩ kenda atũmanthĩe mbesa tũkwate contractor ũngĩ aume Ũkĩa okĩte na ngalĩko sya Matilikũ nĩ kenda monthe makomanĩe vau. Vile vile, andũ maitũ methĩĩtwe mate na title. Ũnĩ Mũsumbĩ nũkũnengane title mbee wa 2000 sya kĩnyoo, na andũ ma Syumele kũya Makĩndũ, Syumele B, vile vile title deed syoo syĩ tayarĩ na nĩmeũnengwa ũnĩ. Kwĩanana na mũmbunge wa Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni Mwengi Mutuse nĩ kana ndambũkanĩ ĩĩ kaunti ya Makueni ĩla ĩtethetwe na kĩmanyĩsyo kya university nĩkwĩthĩwa ĩitetheka na kĩmanyĩsyo kĩĩ mũsyĩnĩ wa Emali na ũla wa Wote, vala o ĩngĩ President William Ruto kũvingũa rasmi nyũmba sya matukũ aa sya thooa mũnini. Na ũnĩ nũkwambĩĩa soko ya Imbya Wote nene ya mbee wa milioni 350. Na vile vile, Emali na Wote, Mũsumbĩ nũkũtũtangaasĩa kana yuyu nĩtũũkwata university ya Makueni. Masaku, ve na university ya Masaku, yĩvu Masaku lakini ya Kenya yonthe. Kitui ve university ya Seku, yĩ Kitui na yĩ Kenya yonthe. Kaunti ĩla ĩte na university nĩ kaunti ya Makueni. Na ũnĩ Mũsumbĩ nũkũnengane charter kya university ya Seku ĩvw'ĩkĩĩe university ĩngĩ ya Imbya ya Makueni, wĩthĩe nĩyatw'ĩka constituent college ya Seku, nĩ kenda ĩvinda yũkĩte ĩtina wa ũvw'ĩkĩĩwa myaka ĩlĩ, myaka ĩtatũ, yeekĩmĩa ĩtw'ĩke university ya Makueni. Kyathĩnĩ kya Mashujaa kya mwaka ũũ kĩla kĩnatwaiwe kauntinĩ ya Kitui, President Ruto nũnakosoie amwe ma atongoi ma Ũkambanĩ na mũno ala ma ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũnawetie ta methĩĩtwe mothothete kũendeea kũtiwa ĩtina kwa ĩlembeta yĩĩ ya Ũkambanĩ kĩmaendeeo kwa kũlea kũthũkũma na silikalĩ ila syĩthĩĩtwe iyoosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya. Na vava nĩw'o ũmbano wĩ mwanya katĩ wa President Ruto na atongoi ma Ũkambanĩ bomanĩ ya Kitui State Lodge wa thanthatũ ĩtina wa kũmina ndambũka ya Kitui wa kana ũũ na wa katano kauntinĩ ya Machakos. Mutuse nĩwendaa atongoi ma Ũkambanĩ kwĩyumĩlya masũanĩe vamwe na kwĩtya maendeeo kuma kũla kwĩ silikalĩ ya President William Ruto. Thanthatũ nĩvo tũkethwa na meeting ya leaders sya Ũkamba, leaders mbee wa 10,000 kuma kĩla vandũ. Na Mũsumbĩ nĩwĩtĩte andũ onthe ala anyuve nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwaneenany'a na Mũsumbĩ maendeeo aya na angĩ, wĩse ĩthĩa nĩtwasonga na mbee. Mũtongoi TV kuma Emali Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee nĩ kana alimũ anene ma sukulu sya mũsingi nĩmakũlya nzama ya ũandĩkani wa alimũ TSC kũmambatya ndeve alimũ aya maiweta ta methĩĩtwe maithũkũma kwa kĩwango kya nthĩ kwa kĩlungu kĩasa. Amwe ma alimũ na ala maneeneie ĩkomanonĩ ĩla yĩendeee kũya kauntinĩ ya Mombasa nĩmawetie kana kwa oyu alimũ anene na sukulu sya mũsingi nĩmekumbĩlĩtwe nĩ mawĩa maingĩ mevo ma kũũngamĩa sukulu sya junior sya mũsingi na ila sya nasarĩ. Ĩngĩ alimũ aya nĩmakũlya silikalĩ kũkasa kakanda na kũeka kũmaseleasya ilovia sya sukulu. Angelina Museo nũkũtũelesya. Maineena ĩkomanonĩ yoo ya kĩla mwaka, alimũ anene ma sukulu sya mũsingi na ila sya junior nĩmakũlya nzama ya kũmaandĩka alimũ TSC kũanĩsya watho wayo wa kũmaambatya ndeve alimũ aa kuma kĩwango kya C5. Na head of institution akũnaa wĩa mwingĩ vyũ. Nĩwe ũkwete wĩa wa registration, aũngamĩe sukulu itatũ, preschool, akaũngamĩa primary, akaũngamĩa junior school, na nũkũnaa wĩa mwingĩ mũno, na every time we are meeting, for example, this year, with our exams for Kenya Primary, for junior school, Kenya Primary School, as in for grade 6, na maũndũ asu monthe makũnawa nĩ head of institution. Kwoou vati kĩtumi kĩtuma head teacher ũtapromotiwa, akauma C5, akathi D1, na vatonyeka ala me D1 nao maithi D2, na wĩsa kwĩthĩa ve progression nginya even D5. Nĩmakũweta kana amwe ma alimũ nĩmekalĩte kwa kĩwango kĩĩ kwa kĩlungu kya mbee wa myaka 6, o na ĩtina wa kwĩthĩwa ũthũkũmi woo wĩ mwingĩ mũno. Nĩtũkũlya ĩngĩ, head teachers methĩĩtwe me na maũndũ maingĩ mũno, na nũseo silikalĩ yaitũ ĩkasisya ũndũ ĩtonya kwĩka nĩ kana ĩtonye cater for these teachers, ũla maendee kwĩtha maikua burden nene nthĩnĩ wa masukulu maitũ, nthĩnĩ wa kĩla kĩngĩ. Nũvoo wa nthĩnĩ ũndũ twĩthĩĩtwe tũikwata capitation. Yĩthĩĩtwe ĩiselewa mũno, na yaselewa yĩthe kũ run schools kwĩna thĩna. The reason as to why, in fact, we as the head of institution, we have a lot that we undertake in the institutions that where we are. So we are requesting that, because of the duties that we perform, we were also requesting that maybe we might be given the clerks in our schools to help us do some of the duties that HOIs are not supposed to perform. So that is why we are asking that the remuneration that we are supposed to be given should be at D3. Ũũ ũka ĩtina wa nzama ya TSC mwakanĩ mũvĩtũku matha alimũ aa kũmaambatya ndeve, vala yu makũweta kana ũthũkũmi woo nĩwongelekete nĩkwĩthĩwa nĩmethĩĩtwe mayĩũngamĩa sukulu sya ECDE, sya primary na ila sya junior. Kwanza kabisa ningesema hii mambo ya job group. Sisi tulianza hii kazi, tukapewa job group ambayo ni C5. Tumekaa kwa C5 for many years, more than 6 years, some even 8 years, and na bado hatujapata promotion ya kusonga mbele. Na majukumu ambayo tunafanya wakati huu ambao tuko na junior schools, tuko na primary school, the ECD section, unapata kazi imekuwa nyingi. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee nĩ kana kumana na kwingĩva kwa makoani ma itheka na ala maendee ũkũsĩĩwa kũũye Kitui, ikundi ya ene mĩao nĩyĩkwatanie kũthĩnĩkĩa mathĩna aya. Nĩmaeleisye mĩsyĩ mingĩ ta yĩthĩĩtwe ĩyasya itheka syoo kumana na mũvũvũano kũvinyĩĩka mũno kumana na mathĩna ma mũsyĩ na mathĩna angĩ. Isaac Mutinda, ũla nĩ mũtetei wa aki sya mwene nthĩ kũũya Kitui, nake nũkũlilye mũvĩa wa kũkunĩkĩla itheka wa NLC kũthũima itheka syonthe ila syosetwe kwĩsĩla nzĩa itaĩlĩte na iitũngĩwa ene. Aitũla mũtĩ maovisaa amwe na anini amwe ma makivũ kwa kwĩkonia nthĩnĩ wa kwosa itheka syene. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ithokoo sya itheka Kitui nĩsiendee na kwongeleka kwa mĩtũkĩ na kũtuma mĩsyĩ mbingĩ ĩlika thĩnanĩ mũnene na kĩvũvũano, na ikundi sya kũtetea haki sya ene nthĩ Kitui nĩsyoka vamwe na kũweta kana ithokoo ii nĩsyanangie mĩkalĩle ya ene nthĩ aingĩ kĩla mũthenya, vala ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe maikũna livoti maovisinĩ moo no kana matetheew'e kũkwata haki ĩtina wa kũvenwa kana kũkĩlw'a kya vinya ithekanĩ syoo nĩ ala mena ũkwati wa ĩũlũ. Kwondũ wa thĩna ũkwingĩva, nĩnĩtie mũno mũno atetei ma haki sya andũ kana paralegals, na twekala nthĩ tũsũanĩe ũndũ ũsu ũndũ tũtonya kũkũa andũ, nũndũ vandũ va ũnyiva wendee wingĩvĩte, na nĩtweethĩwa na meeting yĩ nzeo mũno suo na paralegals ila ingĩ twasũanĩa ũndũ ũsu wa ũndũ ũla andũ aa makwata haki syoo, na nĩtwĩw'a mũvango wa matavya maseo. Kumana na thĩna ũũ kwambata, ngwatanĩo ya atetei aa ma haki sya ene nthĩ Kitui nĩmakwatana no kana kũtetheesya ene nthĩ kũmaelesya haki syoo na kũmanenge sapoti ya makoani ma itheka syoo, vala makwĩkĩa kũthũkũma kwa vamwe ta timu nĩkũmatetheesya kũũngamya kũnyaĩĩka kwa ũvenani wa itheka Kitui na kũsũvĩa mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe. Andũ matesĩ maũndũ ma mĩao ya itheka kana matesĩ mĩao nĩmavikĩaa kwĩka maũndũ kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Kwondũ makoani ma itheka nĩmavikie kwĩthĩwa nĩmatongoetye, na kĩla kĩũtũseng'ya mũno nĩ makoani ala metawa appeal to the minister, especially ngalĩko syĩ kũu va kũndũ kwĩtawa Kĩtuti, ngalĩko sya Mwingĩ, kũndũ kwĩtawa Wĩngemi. Nĩtwĩthĩie na ĩvinda ĩnene mũno ya, na ĩvinda yũmũ. Nĩkwĩthĩwa makoani aa ma kwa minista vandũ va masilwe na ngũsĩ syĩthukĩĩsw'e, meeka kũvĩtũkĩthw'a mana, na ũkethĩa aingĩ mũndũ ndoka ona ovisinĩ, na nĩwatw'ĩwe na vanya avĩtũkĩthisye. Na nĩ mbaka ndĩtĩwa. Ũkĩw'a akĩsa kũi kwosa mathangũ Ilovi, ĩthe nĩwatũnga appeal. Vaĩ na mwanya wa appeal, ĩvinda yake nĩyavĩtũkie. Twasila sure kana ndwasila, lakini mathangũ ala ũkakwata nĩ ma last year, 31 ka last year. Na kwĩtha kwa nthĩ ĩmwe kana ĩngĩ, ma DC maybe matetheesya andũ alũsani kwosa itheka. Na ũndũ ũsu nĩwĩthĩĩtwe mũseo. Nũndũ nũkũnĩte vandũ vetawa Kĩtuti kũtha wa kũng'oa ngalĩko sya Wĩngeni, mpaka atatĩkĩa serikali ya itheka ĩnetĩkĩla. Saa yĩla nasaĩte ku, ĩvinyĩwa kũlwa marufuku, manambĩĩe ĩngĩ upya. Atosya ĩngĩ na isu nĩ ngarama nene mũno. Isaac Mutinda nĩwenda ovisi wa itheka kana National Land Commission kũthũimĩa itheka ila syosetwe ũte na mwĩao na kwitũnga kwĩ ene nthĩ. Vala wamatũla mũtĩ maovisa amwe ma itheka na atetheesya ma makivũ aimakonany'a na kũtetheesya vanene amwe ma ene nthĩ kwosa itheka syene kya vinya ũte na mwĩao. Nĩkũlasya nĩ kana National Land Commission ĩsyoka ũchunguza ũndũ ũsu ĩngĩ upya. Nĩkwĩthĩa yu aĩ ta Kĩtuti, andũ ala mokaya na aingĩ vyũ. Na waatĩa system ĩla ĩtũmĩkĩte nĩ kana andũ asu mavenwe itheka isu na mũndũ atũaa vu na ekalaa vu. Ũkĩthĩa machivu kana masavuchivu nĩmavikie kũlikĩlĩĩla nĩmanengane kĩtheka, na andũ ma savi metĩkĩlana na kĩndũ ta kĩu. Makoani amwe nĩmatwawa kotinĩ na ve matatwawa kotinĩ, na nĩmaendee na kũũmĩa. Kũu twĩasya National Land Commission nĩsyaisye ĩngĩ ũvya manũĩva na ĩlika katika kamati sya itheka ila siendee sya tribunals na syĩndũ ila ingĩ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior nũwetie kana kaunti ĩno nĩĩkwatanĩte na ene ianda kĩvathũkany'o kũalyũla ũthyũ wa inandũ sya kwaĩlya maviasala ma andũ mbene vamwe na makundi kana Makueni County Empowerment Program, mũvango ũla wakwamie silikalĩnĩ mbĩtu kumanwa na andũ kũlea kũtũnga ilovia ii ila makovethw'a nĩ silikalĩ ya kaunti. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ya wĩki wa masavu inandũnĩ syĩ mwanya CPIC, nĩumbũlile kana walany'o ũsu wa empowerment oyu wĩĩkwa kwĩsĩla nzĩanĩ sya mũtandao na vakuvĩ milioni 3 ila syakovetwe nĩ ene nthĩ na makalea kũtũnga kwa oyu nisyokete kwĩ kaunti ĩtina wa kaunti ĩsu kũsukumĩĩa andũ maitũnge. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Mbee wa nzama ya CPIC, Gavana Mutula nĩwaĩkĩĩthya kaunti ĩĩ ĩnaĩ na mathĩna maingĩ ma ilovia ii kũlea kũtũngwa nĩ ene nthĩ mamina kũikovethw'a nĩ kaunti, neo kana meyĩendeesye itumi nene nĩ ene nthĩ kũingĩanĩw'a nĩ ateti maikaitũnge ilovia ii kwa silikalĩ ya Makueni. However, since 2017 was an election year, the initiative was misconstrued by some as a political tool. To address these issues, Mr. Chairman, the operations of the fund were suspended in 2020 to allow for a comprehensive re-engineering process aimed at strengthening its structure and effectiveness. Before 2022, there was a little bit of, you know, politicization of this fund, that some people were politically told not to pay. The money actually belongs to them. Na no kana kũsiĩĩa mĩvĩngĩsano ĩĩ, yu kĩ-mĩao, walany'o ũũ nũnaalyũlilwe na kũtw'ĩkĩthw'a wa kwĩsĩla nzĩa ya mũtandao, kĩla kĩndũ kyonthe kwĩsĩla nzĩa ya simũ ta nzĩa ĩmwe ya kũete ũĩkĩĩku, waĩlu na wĩthĩanu. Gavana Mutula nĩwaweta aingĩ ma ala matatũngĩte ilovia ii yu nĩmambĩĩisye mĩvango ya kũitũnga. Mr. Chairman, we have successfully entered into an agreement with Safaricom. Is an additional comment to disburse these loans. We have piloted this fund, was actually exhibited in the Devolution Conference in Homa Bay, and we are now about to lift the suspension of borrowing, because now it will be done the same way you do M-Shwari, same formula. Mr. Chairman, in addition, the funds have been secured, and from the last time I was here, the account has grown from 140, is it 140? It has grown from 140 to 165 by rolling over the deposit with Kenya Commercial Bank. It will be paid on phone, repaid on phone, followed up in the same formula as M-Shwari, yes. And have you appropriated more money into this fund? No, we haven't. We don't want to do so. In fact, Mr. Chairman, I can confess that one of our partners is in fact ready to do counter funding for it. We wouldn't even need to do exchequer. Nĩ ĩtambya yĩla nzama ĩĩ ya CPIC yakathĩĩa yĩiweta nĩ ngelekany'o nzeo kwa kaũnti mbingĩ ila siendee na kũng'ang'ana kumana na ũũngamĩi ũte mũseo wa ilovia ii sya empowerment kaũntinĩ. The empowerment funds is a big, big nightmare, and maybe other counties can learn from you how it is being done. Those governors who come here and have a lot of issues with these funds, we should be referring them to go and benchmark in Makueni. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, vilingi wa maũvoo nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee nĩ kana Sub-County Administrator Matungulu Cosmas Ngula Masesi nĩwendie atandĩthya sokonĩ wa Tala kũthooasya syĩndũ syoo isionĩ ila syaĩlĩte ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya mũvangĩle wa soko ũsu ndũnavĩngĩĩsĩka na ĩngĩ kũolanga mũvivinyano ũla ũendeeye kũkũsĩĩwa na mũno ĩvindanĩ yĩĩ soko ũsu ũendee na kũneneva. Nĩwaweta kana maovisaa ma kanzũ nĩmekwĩthĩwa maitwaĩĩsya mũsako mũvyũ na kũmekĩa mbĩnĩ ala meũthooesya syĩndũ syoo kũla kũtaĩlĩte, na mũno malelũnĩ nthĩnĩ, ũndũ ũla ũendeeye kũthothoea vanene mũisyo ĩla ngalĩ siũvĩtũũkana. Boni Mũtisya na maũvoo. Cosmas Masesi aweta kana vai vata atandĩthya kũlika lelũnĩ ĩla mavangĩte syĩndũ syoo sya kĩũtandĩthya na kũvĩngĩĩsa maũndũ angĩ ta mĩendele ya ngalĩ, o kĩndũ kĩla kĩtonya ũmekĩa aingĩ mĩisyonĩ ĩla malika lelũnĩ. Nenda ũweta ngewa ya soko ũndũ andũ meũvanga syĩndũ. Mũisya Tala andũ nĩmokie lelũ ngalĩko syonthe. Na ĩndĩ ngũkũlya andũ ala meona ivanda nũndũ no tũkũelewa nĩ andũ memantha lĩu, lakini kwĩ kũndũ kũla tũtetĩkĩle kũvangwa syĩndũ. Waisye main road ĩlikĩte Tala nthĩnĩ ĩkete ũvangwa syĩndũ, ũkethĩwa na ngalĩ kũvĩtũkana nĩ problem na parking sitũ syĩ na thĩna. Kwoou ndiũkũlya o andũ o maimantha o kĩndũ kya ũya, tũmanthe kũndũ kũla tũteũvingĩa mĩngalĩ, na nthĩnĩ wa main road tũyenda kũivangwa syĩndũ. Na twĩthĩle ũvangĩte syĩndũ ĩndĩ no twose mwanya wa ũvetanga syĩndũ isu wĩiwe ũimantha vandũ vangĩ va kũvanga syĩndũ isu. Na kwoou tũtetheanĩsye mũno wĩthĩle tũimekĩa jam ĩ Tala, nũndũ Tala nĩ yitũ, na Tala is a very busy market. Ĩngĩ makany'a ala methĩĩtwe maikũnĩa kĩw'ũ mĩtaũnĩ ĩvindanĩ ĩla kwaua kana kwĩkĩwa mavuti angĩ, na kwananga mawĩthyũlũlũko kana kũete mũuke mũthũku ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Na nĩkuie mbua. Ndikũlya nũndũ kwĩ andũ methĩwe na mũtuo wa ĩla kwĩ na mbua ĩndĩ makavingũĩa ĩko yoo nthĩnĩ ya mĩtaũ. Kĩthwe wĩ ũkany'o wa kana twesa kũkwatya wĩkĩa ĩko mĩtaũnĩ yitũ ya waste management, nĩwosawa atũa na ndũtwawa kotinĩ. Kĩla mũndũ ena amantha ũndũ ũkũkwatwa maloli ma ũvetanga syoo ikundwe, wĩthĩĩtwe atetheanĩsya kwĩkala Tala yĩ ntheu, nũndũ ũtheu nĩ waku nakwa. Nĩthĩĩtwe ndyasya nĩ Tala twĩthaa na wandũ elĩ. So wa kelĩ, kwĩthaa Tala, na kĩla mũndũ thĩna ũla mũnene nũndũ andũ mokaa makatiwa mĩio, kĩla mũndũ ũkũteaa nĩvo ũtiaa syĩndũ syake. Naw'o nĩkalaa ndikũlya andũ vala wathũkũmĩa mũthenya ũsu tiyo wathesya, kenda wĩthĩa wĩa witũ wetha wĩ laisi, nũndũ wa kelĩ kwĩ soko na wa katano, ũkethĩa menda ĩla Tala ntheu no wa kana, nũndũ wa katatũ tũu tũtutaa, na ĩndĩ Monday tũituta ĩko ya Friday. Na nĩngĩ nũseo ũndũ wa kwĩtha kĩw'ũ nĩtũkũnaa nesa, na nĩtũkũendeea na kwĩkalya Tala yĩ ntheu. Na nĩ kana kũĩkĩĩthya kana wĩna mũthyũlũlũko ma kwaĩla, nĩmaendeea kũĩkĩĩthya soko ũyũ wa Tala, masoko ala angĩ onthe nĩ matheu, ũndũ ũla ũtonya kwĩsĩla mĩvango kĩvathũkany'o, kwĩ kwongela mũvango wa ngavana wa kaũntĩ ya Masaku wa kũthesya masoko na kũnengea amũika mawĩa. Ĩngĩ nĩsĩ twĩ na Ng'arisha Mtaani yũkĩte ĩla ĩkũka tũ support issue sya ũtheu wa soko. We are just almost andũ mambĩĩe ũtuta ĩngĩ, na ĩndĩ ngavana ndaendeea na ũnenga andũ kwĩanĩsya mawatho make ma mbesa mũvukonĩ, lĩu mesanĩ. Nũndũ ĩla twosa iveti, kũu Tala twĩthaa tũfocusĩte mũno na Tala Market, Tala Ward, nũndũ yo ĩ population mbingĩ, wethĩa nĩtwosa andũ ala aingĩ ma kĩu kya ũthesya soko. Na ĩndĩ nĩtavya mwene nthĩ wa Tala nĩtũendee na ũthesya soko, ĩko yonthe ĩla ĩ Tala ĩtũvetangie, ĩvatialĩtwe kũya outside, na nĩnĩsĩ tũendeea within the course of the week na early next week tũmine ngewa ya ĩko. Kuma Tala Matungulu kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Karibia, karibia customer uweze kupata hizi bidhaa zetu kwa bei nafuu. Ve na wĩkwatyo mũnene kwa awau ma kansa ĩtina wa mũvĩa wa ũiiti kwambĩĩa nzĩa nzaũ ya kũiita ũwau ũyũ kwĩsĩla ũtũĩka wa nuclear therapy, ĩla ĩkũwetekana ta mbĩkĩĩku kwĩ ũiiti ũyũ, ĩndĩ yĩtũmĩa ngalama mbingĩ ta maũtũĩka ala manatũmĩka vau ĩtinanĩ. Kĩtumi nĩkĩ silikalĩ na ene ianda kĩvathũkany'o nĩmakũlilw'e kũlikĩlĩĩla kũtw'ĩkĩthya ũiiti ũũ kwĩthĩwa ũtonya kũvikĩĩka nĩ kĩla mwene nthĩ, nĩkwĩthĩwa ũiiti wa kansa ya nondo na prostate cancer ũla ũneethĩawa vau ĩtina ti mũĩkĩĩku ta ũũ wa nuclear therapy. Mercy Augustus nũkũtũelesya. Mũvea wa ũiiti wĩ mwamba na matakĩtalĩ ala mena ũtũĩka wa kũiita ũwau wa kanza nĩmambĩĩsya walany'o mweũ wa kũiita ũwau ũũ kwĩsĩla ũtũĩka wa nuclear therapy, na ũla makũelesya ta wa kwĩkĩĩka mbee wa nzĩa sya ũiiti ila manatũmĩaa vau mbeenĩ, maiweta ta itanasyaa matunda, na mũno makwĩka ũiiti wa kanza ya nondo katĩ wa ingĩ. KU is pioneering a safer use of nuclear tools to address the issues of cancer. Our ministry and our State Department is here to reaffirm the support that we are giving in terms of research and innovation and science. We want to ensure that all our institutions are using, you know, addressing our national problems, you know, using science, research and innovation. Research is very important, and we don't want our institutions to spend less time doing research. We want them to operationalize research like any other service that they are offering, so that we don't lose research, we don't lose the evidence. We need to have a lot of information, a lot of evidence, so as to address the problem of cancer and other diseases in this country. O kavindanĩ kau, nĩmaweta kana walany'o ũũ mweũ wa ũiiti ta ũkwĩthĩwa wa kĩwango kya ĩũlũ, na vala wĩkwatĩkanaa masivitalĩ onthe vaa nthĩ ya Kenya. O ĩngĩ maiweta kana wĩĩthĩwa wĩ ungu wa walany'o wa ũiiti wa SHA. For example, FDA approval is currently only for two kinds of lutetium treatment, but there are already clinical trials in an advanced stage whereby other, for example, if breast cancer also there is a role for nuclear medicine therapy, nuclear radionuclide therapies, which is coming forward. So this is, I would suggest, I would call it as an emerging field, and it keeps innovating itself. Ĩngĩ nĩmaweta kana maũvundĩsyo aa na ala matwaiwa sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research nĩũmatonyethya matakĩtalĩ kũkwata ũtũĩka mbeange kuma kwĩ ene ianda kĩvathũkany'o na ala nĩ ma kuma nthĩ sya nza. Training brings together also different cadres and specialties within the cancer management and diagnosis. That is very important because we want to have that multidisciplinary team approaches built from the word go. A patient is a holistic. We need a holistic approach. We need multiple teams to have discussions together and treat a patient together instead of having siloing mentality in terms of patient approach. And we want to entrench that. And that's why we have all of you from various cadres treating and managing and diagnosing cancer together so that you can learn together. We are not the only facility providing this service to Kenyans. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV. Nye nĩtawa Mercy Augustus. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩ saa 1 watilĩka ndatĩka 28 mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩthwa ndiũnengelelya kĩla kĩ nthĩnĩ wa mathangũ. Nye nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ndũkathi vaasa.